la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo tikulandireni kuno ku Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi siku loweruka Mulungu wa namba 31 wa pa chaka, ndipo siku la lero ndi pa 8 Novemba, mwezi wa Novemba mchaka chino cha 2025. Ifeyo ngati Khristu munyengo ya pa chaka loweruka lina lililonse timakumbukira chaka cha Amayi Mariya, ndipo ngati lero timata kuwika chaka cha Amayi Mariya, ndipo tikufuna tipemphere kudzera mu uneneri wake. Mawu athu tsiku la lero, mawu oyamba akuchokera mukalata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu wa namba 16 nime ya 3 mpaka 9, ndipo kuzawerenganso nime ya 16, kuzawerenganso nime ya 22 mpaka 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Loveness Stephen, a Daughters of Wisdom, kuchokera Kulunta Television. Mawu amtenga wabwino akuchokera mtenga wabwino wa Luka mutu wa 16 nime ya 9 mpaka 15. Ndipo mulindine Father Norbert Kashija, Archpan cha Montfort Missionaries SMM, a station manager Alunta Television. Timve kuti mawu asiku la lero akutipatsira zotani. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Roma. Abale, mundiperekere moni kwa Priska ndi Akwila, anzanga otumikira Khristu Yesu. Iwowa anali okonzeka kuphedwa kuti apulumutse moyo wanga. Sindine ndekhatu ndikwathokoza, komanso mipingo yonse ya kumayiko a anthu a mitundu ina. Mundiperekerenso moni kwa anthu amene amasonkhana ngati ampingo m'nyumba mwawo. Moni kwa Peneto, bwenzi langa la pamtima, amene ndi oyamba mu Asiya kukhulupirira Khristu. Moni kwa Mariya, amene wakhala akukugwiritsani ntchito kolimba. Moni kwa Androniko ndi Yuniya, Ayuda anzanga, amene anali nane ndende. Iwowa ndi otchuka pakati pa atumwi, ndipo ndi ine ndiwo adayambira ndiwo kukhala akhristu. Moni kwa Pilatiyo, bwenzi langa lokondeka mwa Ambuye. Moni kwa Abano, mtumiki mzanga pa ntchito ya Khristu, ndiponso kwa Taksi, amene ndimankonda. Mupasane moni mwachikondi choona. Mipingo yonse ya Chikhristu ikukupasani moni. Ine Tesiyo, mlembi chabe wa kalatayi, ndikuti moni. Inu abale mwa Ambuye. Akukupasani moni Gayo, amene akundisamala ine, pamodzi ndi mpingo wonse kunyumba kwake. Akukupasani moni Elasito, sungwichuma wa mzinda wonse, ndiponso Kwato, bale wathu. Tiyeni tilemekeze Mulungu. Iye ali ndi mphamvu zakukulimbitsani posata uthenga wabwino, umene ndimawulalikira, umene ndi mawu olengeza za Yesu Khristu.
Zimenezi zinali zachinsinsi ndipo zidabisika pa zaka zonse kuyambira kalekale, koma tsopano zatuluka poyera kuzera zimene aneneri adalemba, ndiponso kuzera lamulo la Mulungu wachikhalire. Zaziwika kwa anthu a mitundu yonse kuti azizikhulupirira ndi kuzimvera kwa Mulungu amene ndiye yekha wanzeru. Kukhale ulemerero mwa Yesu Khristu mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu popitiriza mawu anati, ndipo ine ndikukuwuzani kuti muzipedzere abwenzi ndi chuma chonyengachi. Apo chumacho chikadzakuterani, Mulungu adzakulandirani ku nyumba zamuyaya. Wokhulupirika pa zinthu zazing'ono ngokhulupirikanso pa zazikulu, ndipo wonyenga pa zazing'ono amanyenganso pa zazikulu. Tsono ngati mwakhala osakhulupirika pa chuma chonyengachi, ndani nanga azakusungiseni chuma chenicheni? Ndipo ngati mwakhala osakhulupirika ndi za wina, ndani adzakupaseni zimene zili zanuzanu? Palibe wantchito amene angathe kutumikira mabwana awiri, pakuti kapena azadana ndi mmodzi nkukonda winayo, kapena adzazipereka kwa mmodzi nkunyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndi chuma. Afarisi atamva zonsezi adamuseka Yesu chifukwa iwo anali okonda ndalama. Ndipo iye adawawuza kuti, inu mumazionetsa olungama pamaso pa anthu, koma Mulungu amaziwa mitima yanu. Pajatu zimene anthu amaziyesa zamtengo wapatali, m'maso mwa Mulungu zimaoneka zonyansa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, palero tsiku loweruka, mawu amene tamvawa kodi akufuna kuti atiphunzitse zotani? Ndipo tingatengemo zotani mawu a tsiku la lero? Tikangoyang'anitsitsa mawu a mthenga wabwino, funso limene tingathe kuzifunsa aliyense mwa ife ndi lakuti, kodi chuma chenicheni ndi chiyani? Chuma chenicheni ndi chiyani? Ndipo inuyo ndi ine tikamaganiza za chuma, chuma chimene chili chofunika ndi chani? Anthu ambiri amati chuma chofunika ndi ndalama, ndi kukhala olemera pa zapansi pano, kuti basi akaunti yake ndiyodzaza, ndipo imangonjezera siku ndi siku akauntiyo kukulirakulira, ndiye kuti ndi chuma. Ena poganizirapo amatiuza kuti moyo ndi chuma. Moyo ndi chuma. Komanso tonse timadziwa kuti moyo ulipo lero, mawa palibe. Ndipo moyo utakukhala wabwino lero, mawa nkukhalanso ofowoka odwala. Ndiye chuma chenicheni ndi chiyani? Ndipo popitirizapo funsoli, titakuzifunsa kuti
amene ali ndi chuma chapansi pano titayang'anisitsa mu mbuyomo titakuzifunsa kuti kodi amene anali munthu wa chuma pa dziko lapansi zaka 20 kapena 30 kapena 40 zapitazi ndi ndani? Ambiri mwa ife sitikukumbukira, komanso mwina ndi anthu ochepa amene angakumbukire kuti anali wakuti. Chifukwa mapeto ake chumacho ndi chosiyirana, sichili manja amodzi kapena awiri ayi. Ndipo popitiriza abale ndi alongo titakuzifunsa kuti nanga ngati zapansi panozo zili zosiyirana, moyonso umafika nthawi yake nkuta, chuma chenicheni ndi chani? Chuma chenicheni ndi zinthu zimene sitigwira ndi manja athu, zinthu zimene zimakala mu mtima, zinthu zimene zili zauzimu. Chuma chenicheni titakunena kuti choyamba ndi nzeru za Mulungu. Nzeru za Mulungu sitingadzigwire ndi manja ayi, sitingadzione kuti zili apa kapena zili apa ayi, komanso sitingathe kunena kuti nzeruzo zilipo lero mawa kulibe ayi. Nzeru za Mulungu zimakhalitsa. Chachiwiri, chuma chenicheni ndi zaulere ndi values kapena zinthu zabwino zimene zimakhala mu mtima, ngati chikondi, ngati chifundo, ngati chisoni. Izi zinthu zimene zili mu mtima sitingathe kuzionesa ndi manja ayi, koma titakuzionesa mu ntchito zathu. Kuti munthuyo ndi munthu wachikondi zimaoneka mmene amatengera anzake, mmene amatengera zinthu, mmene amapangira react akamakala pakati pa anthu, ngati pali zabwino kapena pali zoyipa, pamene anthu amanena kuti munthu uja ndi munthu wachikondi. Izi ndi zimene zili chuma. Tizipezere chuma, Ambuye Yesu akutero. Ndipo chumacho chopanda umulungu, chopanda Ambuye Yesu sichingakalenso chuma chenicheni. Chuma chenicheni ndi chimene chili ndi umulungu, chili ndi za Mulungu, chili ndi za umulungu. Opanda ukala umulungu sitingatinso kunena kuti ichi ndi chuma ayi, zosathekanso. So true wealth is wealth that is rooted in Jesus Christ. True wealth is rooted in good values. And true wealth is hidden. It cannot be touched or destroyed by whatever goes on around the world. Popitirizanso mawu oyamba titakuphunziramo kuti moyo wa Khristu ndi moyo umene ifeyo tonse timauyenda ngati companions, timauyendera limodzi, tiyendere limodzi. Moyo wa Khristu, moyo wa Chikhristu, moyo wa utenga ndi moyo umene timauyenda ngati mpingo, ngati anthu a Mulungu. Paulo pamene akulemba mkalata yake kwa Aroma akupereka moni, komanso akunena anthu ambirimbiri amene anagwira nawo ntchito ya Mulungu. Akunena moni kwa anthu osiyanasiyana, Epineto ndi ena, akuti mwapatse moni a Prisca, Aquila ndi ena onse, apaseni moni chifukwa anazipereka kuti pamene tinali nawo. Kusonyeza kuti Paulo uja amene tikuti anagwira ntchito yayikulu, sikuti ngakhale akuoneka ndiyeyo, koma anali ndi anthu ambiri amene anathandizana nawo kuti agwire ntchito ya Mulungu. So the work of evangelization is a work of collaboration. Each one of us contributing with their best, each one of us contributing with the gifts that we have received from the Lord. Ndipo tonsefu tiyenera kubwera limodzi, kuyimirira ngati mmodzi, ngati mpingo mmodzi. Ndipo pakutero ndi pamene tingathe kuyenda patsogolo ndi kufalitsa uthenga wabwino. So it's not a one man's show.
evangelization is not one man's show, but it is all of us journeying together, witnessing. Tonse kuyendera limodzi tikupereka umboni kuti Mulungu ndi amene amatipulumutsa, ndiye amene anatitumizira mwana wake kubadwa pansi pano kutifera kuuka kwa kufa, ndipo adzabweranso kuzatitenga kuti tikakale mpaka muyaya, utenga wabwino. Ndipo so aliyense mwa ife tikepo dzanja lathu pofalitsa ntchito za mtenga wabwino. Ndi zimene tingathe kuphunzira mawu oyambaja. Komanso titakuona chitsanzo cha amayi Mariya, kuti amayi Mariya kakale anapambana, kakale anavomera, sanali yekha ayi. Poyamba nali ndi makolo awo Joakim ndi Ana woyera, amene anathandiza kumvetsa za Mulungu, kudzikhulupirira, kukhala ndi chikhulupiriro chotsama chochokera m'makolo. Chachiwiri, atamva utenga wabwino anapanga chani? Nangoti utengawo ineyo sindingausunge ndekha ayi, sindingathe kusunga ndekha, ndiye ndani amene ndingamuwuze? Anatani? Anangotamangira kwa mbale wake Elizabeth. Ndipo tikudziwa zimene zinachitika kumeneko, kusonyeza kuti anali limodzi polandira utenga wa Mulungu. Ngakhale Ambuye Yesu yemwe pamene anali pansi pano polalika sanali yekha, chifukwa chake anayitana atumwi kuti akhale naye, komanso anali ndi ena ambiri osatira ndi ophunzira ake amene ankayenda nawo, komanso anali ndi enanso amene akuti amathandiza pa ndalama zawo, gulu la amayi ena ake kuti amathandiza ndi ndalama pa utumiki wawo. Komanso akafuna kupuma amapita ku Bethany kuja kwa Lazarus, kwa Mariya ndi Marita. So ndiye kuti anali ndi anthu ambiri amene ankamuthandiza. Izi zitaziona kuti polalika utenga wabwino timayendera limodzi, ndipo mukafunse munthu wina aliyense amene akugwira ntchito ya Mulungu polalika utenga wabwino, akuza zabwino zimene akomana nazo pa njira, kuti kutuluka kwanu nkupita ukakhala tsiku lonse osapondako ku nyumba, koma kubwerako ndi chimwemwe, utatopa koma ukumva chimwemwe cha mtima chifukwa cha ntchito imene yagwirika, chifukwa cha anthu amene takomana nawo. Ntchito ya Mulungu ndi yatonse, ndipo pakuyendera limodzi pali mphamvu, pakuyendera limodzi Mulungu amaoneka pakati pathu. Ambuye akhale nanu.